Este es el único caso donde alguien desapareció en pleno vuelo. Un hombre subió a un avión y nunca volvió a ser visto. En 1971, alguien que usó el nombre de D.B. Cooper tomó un vuelo comercial en Estados Unidos. Durante el trayecto, hizo una petición inusual y lo más extraño es que mantuvo todo bajo control, sin gritos, sin caos, como si todo estuviera planeado. El avión aterrizó por unos minutos, cumplieron lo que pedía y el vuelo continuó. Todo parecía normal hasta que pasó esto. En medio de la noche, abrió la puerta trasera del avión y saltó, sin cámaras, sin testigos claros, sin una respuesta definitiva. Y aquí es donde el misterio se vuelve más inquietante. Con el tiempo aparecieron algunas pistas, pero ninguna logró confirmar quién era realmente. ¿Cómo alguien puede desaparecer así, sin dejar rastro? Hasta hoy, el caso sigue sin resolverse y la pregunta sigue siendo la misma. ¿Realmente escapó o seguimos sin entender lo más importante?